Tepuk tangan dulu. Yén Rama Agung ten misi. Apa astané? Ah, kéto pacang jorok jani orang. Swastiastu. Wih, Déwa Ratu Agung. Raméné tapi pekulun. Rasan uyak tiang niki ten paping. Gabus asuyan belék tanah. Swastiastu, Bapak Bupati, Bapak Wakil. Biasanya titiang niki, titiang ané nonton tiang niki Bupati, yén di Nusa Betara. Niki tumbén tiang, tumbén tiang Bali ajak Bupati. Wakil Bupati nang Bali tiang. Aduh. Apa orang jani né? Suksma apa rauh, Pak Bupati, Bapak DPRD Kabupaten Klungkung, suksma sampun menyepot titiang riki ring Rama Gong Sri. Ini buka sudah latihan. Latihan aja cepok. Langsung pentas di PKB. Jalan cerita sing tawang. Sekon iki sing nawang tiang. Lebih barawang apa nih orang. Tepuk tangan dulu. Cuma acara semeton Ida Dané, sareng sami, sampun presiden nonton titiang. Tiang ten lucu, ten lucu. Gedé nggih. Titiang pragina mara. Bo pragina mara. Jani uyak tanah PKB. Kenapa dané? Abian center apa dané? Jati niki bingung tiang. Uling Nusa. Menék bot. Menék bot. Bot apa kan nuning tiang nika? Menék bot entek di Kusamba, mriki tiang bingung tiang. Jaha jalan jani ibu ngen. Ibu nu nang ke PKB. Siapa alih di panggung jani? Panggung ayo diajak pun ayo. Nah, mecelok tiang mriki. Wénten nak keplik-keplik wau rika. Pit, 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 masuk, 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 masuk tiang mriki. Riki kita pentas, ton, parkir apa riki? Ternyata parkir. Kadang tiang rika pentas, masuk di tiang mriki ke Abian Center, bingung. Aéng liuané panggung dini né. Siapa itu kamu ngegol dini né? Siapa? Siapa itu ngegol? Ini yang panggung gedé-gedé doang. Biasanya dua kali tega itu ngegol, jadi gedé-gedé. Bingung tak terpaksa, bingung takon. Tujuan yang mriki, oh, né ka panggung kang ngegol ya, Bu. Ah, yang gedé ané né. Embak ngejor né, batis ngejor né suba. Jati ngejor niki. Tumbén ngegol di PKB. Kena liut lima Bali apa? Aduh, oleh dosa kejang nyaman né. Dosa kejang né. Suksma sampun balik tiang né. Keluar gitu. Nak pergi dia marah. Gedé, ya gedé ki. Tara, ya tara gedé ki. Nggih, matur suksma ida para panitia penyelenggara PKB, pamekas majeng ring Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, kita taler Bapak Gubernur, ten rauh ragané. Nggih. Bapak, contoh, daya Bapak. Mulai nusa mabalih ndok, balih Bapak, mengikon ndok, balih Bapak. Ah, corang itu corang. Ton. Suksma sampun ngicén titiang genah. Suksma banget. Pidan malih tiang macentok, ya. Macentok orang. Pidan tiang polih pentas riki. Yén nénten wénten Bapak Bupati sareng Bapak Wakil, nénten taler Pak Bupati, Pak Gubernur, ten sida tiang pentas riki. Suksma nggih. Béjang amplopé liunan bedik nggih. Apang ada maya, apang ada kocang maya buut. Apa bang kocang maya buut? Amplop TPS tuh. Coba, semeton pikir, amplop TPS buut. Oh. Pak, tiang usul sama Bapak. Mudahan buut ya. Léman gratis, semeton usul gratis. Oh, élingang, bénjang. Bénjang, balik ragané tujuh. Dek bupati bang gratis. Nih, Pak, nih. Aduh. Suksma niki majeng ring panitia. Wénten taler Témah PKB, Jagat Kerti. Oh, Jagat Kerti uning, semeton. Uning. Tiang ten uning masih apa? Ya. Ini bawa belog ke sana. Ayo belog di jelema, apa dah? Ayah belog. Ini kita kotak di sini. Ngisi amplop mirip nih. Kalau bapak lontar ngisi. Gua bawa belog nama masih lontar. Aksara Bali aja lima, Bang. Jagat Kerti luar biasa. Tema yang diangkat niki Jagat Kerti. Gumi Bali niki landuh. Sami semeton di PHK. Udah masyarakat di PHK ampun. Tapi udah kenapi? Akéh karya ampun wénten menunggu. Yang wénten karya di Nusa malih. Gajinya 5 juta per hari. Luar biasa nika di Nusa Penida. Apa namanya Nusa Penida? Diastun gumi cenik, tapi ngidang mang gaji 5 juta per hari. Tugasnya ngancur ia pasih. Kan tu kata mati ada nak ngidang nang ia pasih. Tu kancurin ia pasih, kena kelah. Kata bangka itu. Salah konon bangka itu. Ah, sonan tu. Khas tu. Bataran pang Geranyam khas. Titiang nénten padidi. Titiang wénten ajak titiang akéh ajak titiang mriki. Hampir 1.000 orang. Pementasan drama gong né ngantos bénjang, yén mangkin mulih masih dong ngédang. Bénjang sekalian. Ya sup jam 5 mulih ke Samba langsung naik bot. Hei, coba. Ada aja. Ayo, ayo. Lewat tahu lu kok nyana. Aja mau butuh. Lewat. Ya, ya. Ya, ya. Hei. Majalan suba pelih lewat jana. Nawang, nawang, itu, itu. Boleh capek tu. Matang itu lepeh kalau ni. Aduh, masih ulin usul. Bakal lepeh tu, ah. Nyebrang pasih. Nepot lepeh kalau ni ngeropok munyin tu. Ini apa tu ngeropok? Saya gini laku. Hah? Baik. Kemo. Eda uli, eda uli tuni nambah kemo untuk ngegol. Harus ngegol ini. Sobo kalau ngegol. Olah, olah ngegol, olah. Itu berangkat ngeropot namanya. Mana ibu neng ibu robot boleh munyi. Nengok, nengok. Nengken lima ini. Menurut lima ni gajah dua gajah ini. Bapak. Siapa jadi tunjuk tu, Boyong? Jadi tunjuk tu ada ni gajah dua ni. Aja. Menang. Waduh ni. Kalah. Ketimbang ni, mana? Itu lima ni. Gajah, gajah ni, kena itu. Ada, itu caranya. Engken, engken. Yén cang kéné, hah? Ada nang orang lantang. Cang endek-endek mabuk. Oh, yén cang tegeh, yén cang tegeh nyang orang cendek. Ya, gitu. Nah, di bumi ruwa penyedo dah rumah. Jelé, kemelah. Oh, ci jelé, cang melah. Ci jelék, cang bagus. Ini terus main jelé. Jadi, ini idol Indonesia ni. Mau Indonesia, nggon. Nah, apa-apa. Kalau yang Indonesia terus nyamut ini tak ngerti. Lah, penonton Indonesia, bupati Indonesia. Campur Bali, yén iraga ngomong Bali bisa. Hah. Ngomong Nusa, semeton di Badung tak ngerti. Lah, ada nonton muji. Om, apa ya orang? Munyi Nusa, lo bisa? Bisa, ya. Bisa? Bisa. Lah, gemos aja. Lu siapa itu? Li, semeton ngerti nggak munyi dia nih, gitu. Baru dah munyi, ini bodoh munyi, nah, apa dah orang ni? Kala, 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 ya. Dah motor kan makan. Game, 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 game. Ampura. Ora kena, ora kena. Ampura semeton titiang, wénten semeton saking Sasak, ya. Ya, ya, ya. Sasak. Sasak. Ya, Sasak tuh. Lombok. Oh, cocok, ada bumi. Mana ada demen mau balik tuh. Woi. Mau kejam, mau balik. Linggih, linggih, linggih. Apa dah budal, sampai benjang lagi. Hah? Muli lagi, muli lagi. Benar, benar. Benjang kian nasi kotak. Nasi kotak, wénten. Kotak, ya. Kotaknya di mana? Nasinya beli kobar, makan. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Oke. Nah, itu kan ini tugasnya di parekan, nah. Oh, memarekan di Karang Kepatihan. Hah? Dah nih, oh, jangan, oh, oh, dia marah, teka, depa lu tuni, suba ngegol. Udah, teka, marah. Bebek, aku ngelamar gaé, kok kenal. Eh, gaya sama gaé. Siapa itu gaé? Ngelamar, marah tuh ngelamar. Oh, ngelamar. Oh. Ya, ya. Siapa yang ngelamar gaé? Di kantor polisi. Gaya ngubul kini gue jelek, ini polisi. Meh, terus digenggenin wong kene. Kantor polisi? Ah. Man, ngelamar apa itu, Pak? Yang dadi polisi ini kan harus tegeh, nggih. Tegeh. Iki jadi kutu kempet, ah. Harus tegeh. Ah, doang cak lego becerene, dadi tukang sapu. Eh? Dadi tukang nyusut WC. Eh? Dadi tukang menekang bendera merah putih. Sing, kan? Mana dia apa? Satpam. Ah! Eklek di polisi di satpam. Coba sudah mikir, polisi mana satpam apa orang tu? Sing dadi. Radas polisi mana satpam. Saya tu boleh sing ngalih satpam tu. Ada Thomas ngalih satpam. Dia ngalih satpam tu di bank, ngalih satpam. Ada leklek di kantor polisi, ngalih satpam. Oh, iya, dadi satpam. Polisi. Lén, siapa sih malu ni? Hah? Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk, masuk. Sut. Kene. Dia malu. Pulang. Sut. Oh, kalah, cak. Nang munyi apa? Ada bebani, dadi satpam pang tegeh ada. Hah? Jadu ndo api tegeh, nak ada takutin masih satpamé. Lén dadi satpam endek, lakén kuluk nyenang. Nah. Satpam tegeh, ada tain kuluk padahal sini. Adi bisa mekelin. Hah? Mau léklék tren kuluk lumbak. Bangos lima, beloh iba né nah. Ah, bangsa itu. Susah lah konor. Padahal konor tuh di Bangli ngoyong. Lah, konor Bangli ngoyong? Oh, apa mejok? Yang ngejo ya. Kemo aku kemo. Dia bawa ya cang, goban jelék. Oh, itu jak kala nolak jelék ya, Pak. Mana? Itu boleh nang kita bekas. Tidak plas goban deh. Mana? Nah, kanggo ditu kena je. Yang kan jeng waktu. Cang matakon ajak cici deh. Nah, matakon lagi. Kéngkén lekad pidan cek mémé. Membot. Hah? Membot. Kan? Membot. Apa dah orang mot-mot apa? Apa sekolah munyi tu? Hah? Pas saya kan kayak gini ya, Pak. Dadah. Jadi bongol itu. Membot lagi membot. Makedon. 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 Bahasa musuhnya mbot. Wah. Nak mejeki mbot. Jadi niki bahasa Indonesia membot. Jadi sebetulnya membot. Membot niki membot. Nggih, nggih, nggih. Oh, membot, oh, membot yang mémé niki kedong gitu. Eh, mémé ini kedong, panaknya kedong. Oh, panak. Ada mémé ini kedong. Oh, kedong. Ya, kedong pun lantang itu tu. Ini bawa ini terbekul. Tawang tu bekul nyenyung tu, bekul nyenyung tu, nyenyung bekul kene yang tu. Oh, nah, gitu. Nak raga idup adané. Ah, sing dadi saling balik raga menyama, getih abubuh. Yén sing ci bagus, nyén ngorang cang jelék. Yén cang jelék, nyén ngorang ci bagus. Dua ci nah. Kadangnya terus ngajarin timpal. Dua, jani, bimani beblong. Saya tu kata dah. Yang berdagang semeton niki demen. Takon niki, di jalan niki kejangnya. Nah, itu metakon, sama metakon, jam di Lombok. Nah, nah. Wénten Lombok niki. Wénten. Boleh tolak. Tolak. Oh. Boleh sampalan. Sampalan. Ah, iya nih, nyaman ibu sampalan. Boleh tahu lah, ada tu deh nih. Hah? Oh, liu, balik masih. Ayah, buat ayah. Oh, buat ayah. Pak Bupati lagi nih. Nanti rugi. Ya, apa namanya Gunung Musa? Nyaman ibu. Nah. Kita kami. Nah, kami ibu jalannya dulu. Bagus, saya kami. Nyaman ibu mulu top. Nusa Penida jadi dia bagaimana ya Nusa Penida? Luar biasa jadi pembangun Nusa Penida. Tamu liu. Tamu liu. Ini pidan bis sekolah, jadi bu dolar ini mengkacakan. Oh, dolar, oh, pidan bis sekolah, ini dolar mengkacakan. Dolar itu mengkacakan. Ah, dolar bangke. Dolar tipis maksudnya. Hah? Mana kene? Siap. Pipis. Oh, pipis. Ayo, beliau bagus. Jalan gua bagus. Bagus. Oh, lesing ulian pemerintah, oh, Kabupaten Klungkung, sehingga bagus jalannya. Ini pidan jalan mokir. Nah, ini pidan tu lansianya ke Tanjung, jadi bos. Oh, jauh, Bu. Jauh. Perekonomian bagus putarannya. Oh. Kejang bagus, Nusa Penida, yéh beliau ada. Tapi jeleknya masih ini zaman ketemu gelemo dini. Iya. Pak, boleh jauh, Pak. Belum se. Ada bas itu. Ada bas. Men padi ada di dia kan ada bas. Emang padi dua musuh bas. Ya pemerintah musuh masih bas. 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 Beda apa namanya? Itu ada ya. Ada ya. Masa ada ya? Ada. Ulian bapak apa ya ada? Mau bapak mak iya dalam bed tak baru. Dalam bed. Tiga dah jerigian. Udah jerigian dalam mak iya. Bapak pikir. Oh, kati nyat semereng. Kati nyat musuh beda ya. Ulian semeton raga niting yes tak baru. Ajrigian, ajrigian. Jadi sabut polé. Kati telah sabut polé ini musuh. Tapi dia gitu, dia gitu. Lego jangan terima musuh. Tekan lego jangan. Ah, jangan lego. Hah? Iya, jangan kita. Iya lah. Bang. Iya lah. Iya. Kunci. Halo. Yes, oke. Salam. Halo, Sa. Ya. Bang. Ya. Yang karbisu? Hah. Karbisu makan? Ya, terus, terus, terus. Siaga, siaga, siaga. Awas nah. Kusir China. Gusti Ngurah. Gusti Ngurah Jimbaran. Gusti Ngurah Jimbaran. Apa itu Jimbaran? Wah, Jimbaran biasa nih. Wah. Tanah di dusunnya lah. Hah? Ngelah tanah. Ngelah tanah dusun. Aja. Ah, salah, salah. Jangan, jangan. Iringan, jangan. Jangan, jangan. Ah, milu. Milu. Adi kénten. Yang bingung niki. Ada. Ékolas bodoh. Itu ékol. Ini ékolas. Kalau ini yang nggak butuh nih. Raja ini wibawa. Nah, jemak gitu loh. Nah. Don, nika bodoh. Don, si, yang orang si, yang ini aja Déwa Pénjor. Ngetegané dah banyak mundur. Apa nika di tangan itu? Nika nak di luar panggung itu. Mungkin ada jahe kobar. Kobar. Kobar juga masih ada. Ci, ya. Kan melenci, Ci. Betap, ya tegah, betap. Ampun, agak. Jangan kita. Hah? Nika bodoh. Don, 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 dané Gusti Ngurah bodoh. Nika bodoh nyaman tiangé. Oh, Gusti. Ngaruang kéné. Bani, don tiang orang. Nah. Gusti Ngurah bodoh. Bodoh masih. Nyem, aduh. Bodoh sih, kalau nyem. Jangan memadakan nih. Yang kalau sakaning Gusti Ngurah, toh, jangan diajak dua. Ini kan lunas nasi. Ini penting tuh, gén, Pak. Nah, nggih, nggih. Kan inget, semulian. Nggih, nggih. Sesai manggis. Sesai mangdaran pangingatnya nggak semulian. Éling tiang, éling tiang, éling tiang. Kecuali ben kok orang bodoh. Oh, dah bodoh. Honor di Bangli ngoyo tuh bodoh. Honor Bangli ngoyo. Dan bodoh karena lengah. Aduh, tuh, Yan. Hah? Aduh, tuh. Oh, aduh. Udah lengah, aduh, Yan. Oh, iya. Apa betul lagi nendang? Nang, nang. Ya, sabar. Kita boleh. Sabar. Asal gini semuanya ya. Asal gini semuanya ya. Oke. Lagi pis. Oh. Lagi gini, lagi. Lagi pis. Betawang ya. Nah, ampun aja, Pak. Hah? Nah, kan? Balik, Mas. Ah. Pipis. Halo, pipis. Baik, pegirit. Sepi ke obo, menurut pipis. Hah? Sepi obo. Tapi obo makelo, no, ada padang lepek itu. Betul. Ya. Emang si bang sing duyung, mak gaé, kualing lapis. Nggih. Tapi iya, cara Pak Bupati lepek. Terus Pak Bupati mau tandalan. Ngawang, ngawang. Wah, angkat, angkat, angkat. Menang jalan itu. Dingeh munyin malu dingeh. Nah, bongol. Wah, yang munyi milu gén. Pang sing kuyuh ngalih pis. Dik-dik lagi bupati daging. Gaé malu. Gaé aja, gaé. Pak Bupati nak nanang, cang lah nanang to. Saja. Betul. Bang, perwadan saja. Bupati nanang. Bang. Ya, bro. Ya, kunci. Bubuk ini bekekesan. Lagi menyambut ya bupati. Nanang, aduh, Bapak Bupati, Bapak Wakil, itu cak Surya. Lagi tipis. Ki? Ya. Yang liu lapis. Akéh duit Cina. Akéh duit. Ah. Ini kan bang cari deh. Ngiringan yang gén sing beneh. Ngalih pis. Masa kan beneh boleh punya kadi, kadi peluh nyonyang kesu. Lepeh kan dia pun. Ah. Boleh tokat sang iki. Hah? Tokat sang. Ah. Tokat tu tokat, sang tu kayu. Oh, kayu sang. Nah, kayu sang. Minyakan tu masih kali sang. Lah ketokat. Tokat sang. Baru orang sebenarnya ni. Bar. Yang. Ji. Ye, Jang. Main. Ye. Sing kini sing gitu. Nggih. Yang jani pikir. Napi pikir ya? Oh, sareng tak mikir, mikir. Sarengé. Nah, Gusti nak mikir, jadi repot. Datang semua datang mikir juga. Udah mikir sih, nya lagi pis. Mikir sih tadi ya. Nih. Mikir apa sih, bingung apa nih orang? Aku mau munyi bawa pemikiran. Bar. Ya. Aduh. Pasti sejuk, pasti sejuk. Mantas lima dadi lima kene mek kebanggi nyong kira. Gila kan. Yang mikir jani yang pikir. Tapi pikirnya. Amen tu mekelone yang magunan ajak Yadi. Suwe, merabian. Ah, dan madué oka. Nah, ngerti kan, Pak? Nah, ngerti. Udah madué oka. Ah. Oh, penuan. Ah, oke. Ada. Lalu jalannya. Oke, jalannya. Obat Cina apa? Hah? Obat Cina. Ada, ada. Ada. Iya. Yang ada. Apa adanya, apa adanya? Siang. Hah? Yang. Ah, siang, siang. Yén ampun obat nika kepercayaan, pasti madué, pasti obat Cina. Yang ada. Yang ada. Yang dados masih siang. Yang ada masih siang. Kan sing, kan sing lah. Aja, Bang. Ada. Obat lah, sih. Lah, ya. Lah, putra kecerakan. Ini kan, kan. Silia. Silia. Iya, Bang, ini. Silia. Mereknya Silia. Mereknya Silia. Oh. Silia. Apa kamar? Silia. Apa raja punya apa? Nih, nih. Nih, nih parekan kéné, ada nih. Beler nih. Nih beler. Bani don dia. Hah? Bani, bani dia. Takut dia. Lamun sebut berbani, macam-macam. Mantap. Bani mau jadi jero desa, desa. Iya. Rumah tuh. Oh, iya. Bani don dia. Iya. Tante wedanan jero bendesa. Ah, ampun, di tengah butuh. Iki bapak butuh. Butuh sih. Ah. Édan, atur. Nggih. Iya, ini nénten presida madué putra, ah, jalan Gusti. Nah. Oh, pamekasné. Ah, pamekasné yang ide. Ada juga, ada juga. Ada bin, yang. Ngawang-ngawang. Ya, ngawang-ngawang mang yang solusi. Hah? Wah, mang yang solusi. Beda bang keluar bayu. Pak Gubernur itu. Pak Gubernur di jero. Ini yang jorang apa ini? Swastiastu. Swastiastu. Bé ngejorang tiang jani. Bé nyumunin ngigel. Ngejor iki. Wah. Apa orang jani? Ini doa. Nggih, nggih, nggih. Tuh. Nggih, tiang, tiang. Kéngkén men jani abet kobar kunci. Nggih, amen betul. Yang ngelah kurenan, makurenan adané. Nggih. Kéwala nganti jani sing ngelah. Kantos mangkin déréng duwé oka. Punapi Kang Gusti duwé oka? Nah, tuh ané idih yang jak kunci. Hah? Adah. Nah, terkejut. Ah, awas sih, Bro. Awas sih, Bro. Niki, niki becik nih. Hah? Becik nih, ya, kandang nih. Nah. Ngiring ke taman. Engko wénten Ivan, dané Gusti Ayu Kaler. Ring taman. Sedep, lanjut, siram. Ini baru benar. Itu. Ini baru benar ya, Mas. Patut nggak? Patut nggak? Ah. Bis. Dua kutakin bis. Gedé-gedé pipis. Asal bener bis, kira. Ada pipis. Nggih. Nggih. Ya. Suétanin kunci dadi parekan, da asing maglidukan ngalih pipis. Nggih, kan ada jang boleh, Gusti. Nah, itu benar, Pan. Itu jadi kabar masih jak kunci. Nggih. Iring. Maca ke tanah. Rabin gelah, iring. Oh, nah, Gusti. Ah. Gusti kita kan, ya? Metajen. Metajen? Ah. Bismillah. Udah metajen. Dados metajen. Sing wedoh. Bangli nak mati ada. Nah, melali. Melali, ini ngalih. Oh, melali. Iring. Rabin ya. Oh, dia. Iring, rabin ya. Rabin. Yang meliang-liang melali. Oke, terus, terus, terus. Itu di selah kene. Maka butuh habisnya, teguh dan butuh. Hah? Wis, bener. Yadiastun melék pécuk di tukad. Ada nih. Jelék bojong boleh maranakan. Yang penting kan berani tampil. Tong sénter, tong kéto. Artinya? Ada kéné, ada kéné. Nih, nih, nih. Meli sanggah di Belayu. Adi joh meli sanggah. Di Nusa ada. Aduh, artinya, artinya. Apa artinya? Artiné, bumi linggah adat liu. Tuh, gitu artinya. Ya, dua bantun, dong, gua, dong, sama bantun, ya. Yén sing ireng gelah majujuk, nah, ada si nyongkok, ngene, patut kan nyaman dia majujuk, dia majujuk. Si ngundang nyongkok, ngene. Majujuk, Cici. Ah, ini baru majujuk, si nyongkok. Batis nih, batis nih. Ya, siapa majujuk, ya? Oh, si mau majujuk nih. Kadang ganti nyongkok, nah, itu gua kejam, ya, Ci? Lekadé pelih niki, Sayu. Lekadé pelih. Ajan. Di Tumpek Kandak nemu pilon. Hah? Tumpek Kandak. Hah? Aja céléng baru lekad. Oh. Ah. Jodoh. Wéh. Wéh. Ngobrol tempe. Mémé. Jauh ci ban ben mengalir, pocong anak. Tan wénten namen pade niki. Tan wénten namen saya niki di Ayodya. Sing ada. Tan wénten. Betul tan wénten. Jelas kadi Gusti Ayu. Dija jani ci mangalih. Jegég désa kaki. Déwa Ayu. Asing manut. Asing anaké manut. Ya Buddha Bali. Ya Buddha Bali. Yar, yar, yar. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Héi. Nah, nah, nah. Eh, apa suara si bujang? Alah, nah. Pusat. Malah dah udah ngodik tuh. Udah nunggu itu. Sing ci sing nyak, ngigel ci sing nyak, ngencak ci sing nyak, cacangé cagar dia. Ampunang ngeling. Ampunang ngeling. Ampunang ngeling. Amin. Bisa muda. Ampunang nangis-nangis. Igo udah bisa dia. Ya saja ci bisa dini, édéng jani di Ayodya Pura. Alon-alon ngebuangin sakit. Kita mang ngayah kan dini. Énggal ci bangkok, énggal ci mang ngayah dini dia. Énggal ci dalam bangkok, PKB setiap tahun wénten. Di setiap tahun ya ada aja nih, bukan ngayah sih dini. Ajak siapa aku nih? Oh, pajak, udah baru. Drama tuh terus ada setiap tahun. Menurut ada. Wah. Ada. Yang mana mik-mik? Selama Bapak Wayan Koster jadi gubernur, ada. Ada. Oke, nanti. Nah, yén kéto jani, tumujang ci yén nengeng matan ci ini. Bener gelah, beli murah nak bija, ya, ci. Ci. Hah? Ah, tanggung jawab. Dani Sumurah. Beli murah. Nah. Kadén gelah. Dané Gusti Ngurah Matajan. Kadén. Nggih. Adi sing ci ngiring kok biasane ci ngandong siap to. Nah, dia wénten nang ngiring, kita mana ngiring Gusti. Tan, Gusti Ayu. Halo. Tan ngandong siap. Siap ngandong ya. Nah, wénten bebasan dané Gusti Ngurah sareng titiang. Hah? Pesane? Ah, Gusti, yén ada artin benone cai nang ngiring. Nah, kéngkén ja kena ditu, ané kosong supaya berisi, gitu. Awak ini, Maksudnya, awak ané kosong, tak berisi, nggih. Kéngkén artinya to. Ya. Ngawang-ngawang ini, awak, awak. Hah? Ci? Kempel aja, Pak. Hah? Ya, ya. Yang saja saya itu kan ngiring lah. Ngiring lah udiana. Lah, kalau ya, itu di udiana paluh kan. Ngalih bunga. Oh, kénten. Hah? Lagi panjang mayas, mungkin. Benar. Bisa. Terus, terus, terus. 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 Ah, niki sampun rauh ring taman. Jani pada sing ada. Dong Déwa Ratu. Héi. Topéng dah, topéng dah dia. Aja saya topéng, topéng apa suruh raga? Si Déwa Ratu yang kéngkén kan mesti Déwa Ratu. Nggih. Pura, pura. Beli, baby yang serok. Ah, niki ampun, ngantos sitaman ampun. Oh, bunga, bunga liu do. Bunga liu. Ada bunga warna-warni. Oh, ada warna barang. Hias kena. Ini tahu paling murah sih. Ah, mapayas. Apa mesirang? Hah? Hah? Mapayas. Mesirang dulu bawa mapayas. Nah, kembus lah. Kembus lah. Mesirang dulu. Nah, ini. Hah? Ayo, Gusti Ayu sing nyak mapayas. Cang ajak ci. Cang ajak ci, ya. Badin, badin. Tugas kejuk jani. Ah, juk. Bang nyak Gusti Ayu mapayas. Ah, bang nyak mapayas. Bang mesirang. Juk, juk. Kenapa? Nemu ini. Ondeng ngejuk. Ondeng ngejuk Gusti Ayu, ibu blekos ya. Bos. Nantang nih. Main, main, Pok. Dia melu. Hah? Bodoh apa mau dibantuan? Apa mau dibantuan? Tadi nggak dengar soalnya. Nah, saya boni pengin. Amun inilah kang ego ke PKB. Emang Rexona, enggak. Bangos pengit pon itu. Eh, wong sing ora pengit-pengit. Jadi ini Gusti Ayu. Bang, bangos apa itu? Bon dari Gusti Ayu. Gusti Ayu, boni pengit. Angkali buyung nutup. Eh, buyung dah nak tenang setia aja. Setia ke buyung, setia. Nah, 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 nah. Nah, cici. Ulang, Ipok, ulang, Ipok. Nah, sekarang. Bang, ganti banget. Oh. Jangan sehat nih, nih. Jo, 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 jo. Ayo, gede payu sayu ini apa dah, Jo? Kan istri saya sidang. Lalu apa? Apa dua aja? Eh, Bang. Lepi awas, Bos. Udah, kena. Iya, aja ngejuk bos ini dah. Semangat, Bos. Enggak? Semangat. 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 Ah, semangat, ya. Semangat. Oh, semangat. Hah? Bongol sebenarnya. Muji kita uas ini, kok. Semangat. Eh, benar sih ngomong. Ah, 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 apa munyi? Baik, pentas, kabeh, kabeh sentot munyi terus. Semua munyi itu. Semangat, semangat. Oh, semangat. Semangat. Oh. Semangat. Amin. Cang, cang, semangat. Cang, cang, tugas semangat. Cang. Cang, cang. Ya, kéné cang potong, cang latih sini. Cang bali-bali sini, cang. Nah, nah, nah. Nanangnya sebenarnya. Jangan ada apa semangat sih, jangan paksa, Agung, jangan paksa sih. Agung, ya, Agung. Agung, ya, Agung. Lawan, lawan, berlawan. Apa? Masa mau tuh gede? Itu masih cai kunci. Ya, ya. Yang dadi cai bani-bani. Ngendangan banyak benua. Angkat dicampur dah. Cuman, kan mesiran. Masa melias kan mesiran? Ini, ini Agung. Kalau Patih Agung zaman bidan. Agung, Agung. Agung stroke. Stroke Agung. Dong, ada stroke. Patih Agung stroke. Bang, itu masih cai kunci. Nggih. Ya, ya, ya. Yén kéné unduk cainé dadi parekan sanmaka cai ngencupang kawibawan Riana Patih Agung di jagat iki. Cak-cak nih. Cak kenton. Menus nyak nika ya. Ayo, ya. Dong kéngkén diunduké. Dadi sida parekané déwa ning endahane déwa. Yang paksa nak kita nanya sih. Yang punya nanya kan ingin. Ali ada semangat aja. Bungkus semangat ada situ. Eh? Iya. Ada betakon ajiné, buin apa sih kén ragané déwa né? Yang déwa, pendidikan ini, dengan parekan déwa né dija. saya, sang pangabih kawisésan aji. Ngiring I Déwa sing nawang. Inan winayuné, inan liaké, aji ditu di jagat Swijapura, Bang. Kira nyawang. Liak tuh takut awak. Iya, sampun itu kayak. Takut. Ngiring cinta ya. Napi kegemet aji menepé? Agak cek ya. Ning? Cek ya. Né ada gegemetan aji né lakar pejang aji sekabehné né. Waduh. Waduh. Lah, né mana asik né, bos? Né gegemetan aji né. I Déwa ané ngikupang pang prasida, buduh paling beli I Déwa né, apa nangkan I Déwa né. Jadi di sini. Nah, siapa boleh? Ah, apa ya saja yang nyakitnya? Niki kita niki. Gangsing, gangsing, gangsing. Kleng, kleng, kleng. Jangan awak ngaku. Awak belum ya, nah. Ya, jadi tadi bawa urusan aja. Mendingan yang sana tuh pelatihan, bagian tidak nyantos di dari Lautan I Déwa, rongrong beli-beli Déwa né. Iya, ini murah jimbaran. Bang, aji di Karang Patiang malu nih. Ini lurus, lurus, Mas, lurus. Sogiré gelah suba kepicané kan aja nih. Jalan antos sepengaruh beli murah. Madak bukané beli murah, tak butuh paling aja. Ambil linglung, teman-teman. Jalan, Bang. Terus, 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 terus. Ada, Bang, ada, Bang. Yén dados pinunas, sampunang Gusti Mas. Ngiring mangkin lila-lilayang kayun. Ayo. Yén kéto ané jani ciri anggaran nyantos-nyantos. Mugi riastu aji, pasti itu kudu banyak. Yén kéto kiringan ini. Anak tiga ada. Sini, ada anak tiga. Anak tiga ada mana ni? Ayo. Ini lah mana ni? Ini lah mana? Anaknya ni. Dua. Nah, ini. Yén ada anak tiga. Sing orang ada sebelah. Ayo, ayo. Yén ada bisa nganggen rayuan pantun. Ah, gedé, gedé. Gedé. Hati-hati, hati-hati. Yang kasih rayuan. Aman. Coba rayuan gitu. Ada jalan. Kenapa? Ada. Kenapa? Kenapa? Nah. Ada, ada. Gending. Gending aja, gending. Enggalin. Iya, malu kebingking, awak. Siapa kena? Kena ada semua dah, ini. Iya, malu. Kasih apa, Bang? Mana apa ni? Hah? Sudah. Bang, yang mau ni. Nah, nah. Halo, ingatan lo tugas pidan. Main aja. Lo ingat, lo ingat. Mabalé gula. Hilang, hilang jebos, ya. Hilang jebos. Hilang. Mabalé gula. Ajak bengi di pasisir Sanur. Garang lagu ditu iraga. Pedagonan. Gas, gas, gas. Ada misi gong, misi gong, nah, benyah gong, bingung awak. Ada, awak ni bisa kena apa nak? Ning paling gong nang gua, blok ini. Ah, merocok. Kebongolan ni, kebongolan ada. Kembali dah. Bar. Ya. Segenah, segenah. Nggih. Ni diolas, ni diolas, Déwa Betara. Mani lamun banget cetakan kini ulian berkemuna. Bingung. Agot bang, hidup ya. Syukur masih bang. Aduh, hidup tuh. Ulang, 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 ulang. Ulang, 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 ulang. Siapa wajib kerja saya? Dah. Siapa? Buang ya, mau, Ji. Ulang, ulang. Menong dumun. Menong dumun, dang. Ngapa ngoyong kene? Ari big ladi langsung pentas kena ingot. Ladi dunia ni, Bi. Semungan ladi mah. Langsung pentas ladi. Ya apa itu ingot gendi? Nah, ngene, ngene, ngene. Nah, bener. Ngene, ngene. Apa aja besok. Yang penting kena iraga né jak makejang ini ngajegang budaya Bali. Ah. Tuh, amat lek iraga né tutulin malu. Man kesempatan bisa tampil. Ah. Pentas ini. Nah, tuh, Bang. Menarik udah ini. Rayu aku nang tutur. Tutur, Bang. Dharma Wacana, dan. Kéngkénang kobar karma gending sing su gending. Tutur, Bang, tiang kena gending. Kenrasen. Lu apa, Dang? Nak luh, nak kéto. Yén sing bencang, sing pada nak luh. Eh, sudah ada mau rayu, yang ingatang gending melusap ya. Amun, anu, coba itu mah gending. Bisa lah gending. Bola. Oh, terobos celanamu. Celana apa terobos? Lewat peluru ingkir. Ngaduk, ngaduk. Iya, terus. Ah, kunci gembok dah, sih. Gembok. Bola, kau terobos gawang cintaku. Oh, iya. Ya, ya. Ya, ya. Heh. Oke, ingat besi. Tenang bolane. Ya, ya. Ampun, ampun. Takut ya, takut. Tepuk Inggris ini. Siap, ya, enggak ini. Nggih, siap. Besok, kira bin baca. Mami jalu matur sisip titiang beliau. Kadi yukti titiang ngantenang prabawan dina rauh mikirin karang kapung. Napi minab wénten jagi runtuh wacana negeri ring angin titiang. Durus-durus dewasana. Yo. Ada né beli mai kapining ayu. Kalih anaké déwéké ayu, sing gadelé. Wah. Ngedotan ragan ayu, anggon beli. Mami tahu dong, sisip titiang. Oke. Dados beli murang mutuhang wacana sapunika. Boya ja beli sampun marabian ngiring Mbok Ayu. Yén sané mangkin beli murang pacang, pacang rereh titiang. Sampunang, sampunang malaksana. Dia mabalik Ayu Tandro. Déwék Déwa Supanawang, anaké muka beli, mento makelon sing ngelah sentana. Nyén kar itungan kesugihan beli. Dan wénten sané ngitungang kesugihan. Kéwala adi ngorang mobil ya. Ah, mobil. Déwa ngorang bungkalan. Ah, jangan. Loh? Dia milu-milu. Rayuang gelah, rayuang gelah. Nggih. Jenang nggih pukul. Nggih. Kan ngono. Mangkin rumah. Hah? Gusti Ngurah ampun mabeli rabi. Ah. Mangkin gara-gara napi ini Gusti Ngurah malih, malih rabi. Bin, koncreng di balik tanduk. Oh, Né, dija peninggalan. Ih. Ini matur. Awak-awak. Dija. Sekenan, sekenan. Bingung tiang. Né kén celek tiang. Yén celek tiang di duur pinggir né. Pinggir, pinggir dija ya kan di duur, nah. Iya, nani bedan ngledeng. Ngeleng-ngeleng, saut. Gusti Ngurah. Hah? Kami Gusti Ayu sampun ngiring kayun. Hah? Yén tiang kado memadu adasa tiang nah. Yang penting jatah tetap adil. Rumah, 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 buat Ayu. Tuh, tuh, itu ada jatah. Ada jatah. Ini ada jatah. Ai, jeneng beli ayah ricet. Hah? Ai, ai, apa ada jatah? Baik. Ini bidang bekecot. Dan ini bidang kuping. Ini sing nawang. Eh, nulungan kecot, ya, ricet. Baik, ricet. Kecot, hah? Kulitnya keras, kalau di sini gemuk. Oh. Ngelah tanduk dah dua. Ya, ricet nawang. Engkén. Ya, ini cahaya menyembur. Banyak kau ini kegelun. Dan, engkén. Engkén lagi. Cah, ricet. Engkén. Cah nyembur. Cah nyembur. Oke, terus. Yang sing tahan. Hah? Cutet né jani kéné. Yén déwa sing nyak orang nyak, yén nyak orang nyak. Nah. Beli Ngurah. Malih apisan titiang matur ring anggan beli. Yén di amunika né agung prabawan beli. Udeng beli né kenjir. Kancuk beli né mapait maning kalimbuhan antuk prasa-prasa. Hah? Yén semengan sané mangkin beli pacang ngutuhang wacana sampun nirdon gawé beli dados anak lanang. Yo, Déwa, daliunan raos. I Déwa lemasin beli sing nyak. Kéwala, né jani pamekasné paksa beli, Déwa. Ah, paksa. Bang, uji. Ya, paksa. Pokok paksa. Jangan. Kalau paksa, nih. Sampunang, sampunang. Cuk. Sampunang. Jangan. Hah? Agak jadi. Dong kéné, dayang beliné. Ngaku beli saja dong dini, beli nyangik saja beliné. Ayo. Engkén. Dengan I Déwa salah tampi. Beli nak paksa. Ya, ya, ayo. Nah, ora. Oh. Ya, jangan kéngkén munyin beliné tiang kondén percaya munyin beliné. Nah, takon, ayo kaler, Mas. Oh, takonan. Terusan, takonan. Hei. Hei. Kalau ngurus bangké bener. Ya, jangan kéto nyanan munyin somak oké. Di Beli Ngurah. Sing lén dong percaya. Né jani dong ngujang ayu magebek-gebek ngajak somak dong dini anak kéngkén. Nang tegarang orang. Sampunang Mbok Ayu salah penampilan. Udah gogona ya, udah gogona. Wénten titiang riki ring karang. Kepatih. Dané Beli Ngurah orang. Termaning Beli Ngurah, jagi ngreremih titiang. Lah, gugune, Yu. Mawinan titiang dateng ngiring. Lah, gugune, Yu. Ampunang nika, Dona. Ampunang Mbok Ayu salah penampilan. Oh, gitu. Lah, gugune. Alah, ini. Orang ngreremih. Sing ada gitu. Ayo, malu. Ah. Beli Ngurah. Ah. Waduh, sing beneh Beli Ngurah orang, ya. Ah. Napi to, napi to? Saksi, saksi. Ini, ini bukti ini. Iki kapan, Kles? Ini saksi ini. Ah. Eh? Kles, kapan? Oh, kan. Niki saksi buta, niki saksi bisu. Hah? Kenapa? Oh. Maka kenapa, ya? Nah. Nah. Itu mari. Ini dah, ya. Eh. Nyai. Tawang. Tawang si Ayu. Tawang. Ayo. Ayu. Malih pisan titiang matur sareng. Cek bakat Dimas. Bisa rengin nénten nyuci sapunika. Beli Ngurah sané ngrauhin titiang. Beli Ngurah sané ngrauhin titiang. Sampunang, sampunang, Mbok Ayu salah penampen titiang. Yén sing nggih kenyar-kenyir lawan somah cangé. Awan. Gampang somah ngéné. Awan, Di. Somah cangé remih kena kebukuné. Oh. Nah, ngomong. Nyai layon sari. Ayo. Milu, milu. Juang, wah. Ya, Nikul. Juang. Apa beduk? Ingetang munyi mbok kena. Jegég. Apa ke jegég? Lawan, Di. Lawan. Sing dadi awak lu mun ngremeh anak muani. Nah, aja, aja. Lawan. Wong nyai ngremeh-ngremeh, tur nyai suba nawang kok lah. Ya, dados wasit ini, lawan. Lawan, lawan, lawan. Yang dara, yang dara, yang dara. Yang dara, yang dara, bangun. Nekani orang tetangga. Sahasa ngremeh somah kok ibu. Yén amonto perebet Mbok Ayu, kasarengin kelawan Yayu. Tumuda dadi lascarya beli meneng sing malas. Sok. Nah, Déwa. Déwa sing nawang unduk, cutetné jani kéngkén nyak kurang. Daudan. Kéwala, sakondén yén maparilaksana nyén tiang beli. Antiang. Ayu. Bang prasida tatas ban beli. Kéngkén kasujatian wicarané ada mara. Nang tegarang ayu. Matur kapining beli. Wicara sané mangkin niki. Ida rauh beli, tur manik Ida ngremeh titiang. Tur yukti kadi baosang sareng Mbok Ayu sané wau. Bra, udah mending kacang lo kobak menyanyang menyenyeng, dan gaukang. Ini apa? Beli nyuwun. Tiang misadia lakar ngiringang kéngkén yén kasujatian. Sok adukan, jadi deh. Awak mati jadi awak nih, jadi. Ayo, ayo. Ada ngesah, iya mati-mati, waneh, kéwala, nyén suba pesadak, ajerih buka kita nyén. Tunas. Makin sampun kesini malih. Basa pangidih beliné nang tegal. Beli mesti turun. Turun titiang, Beli. Kemudian sing. Kemudian paman sakit. Nah, itu kejut ya, paman. Ada apa aku ini sangkan paman sih, paman. Bangkiang yang sakit ya. Kejumur batu malih gerita. Nah, uning kejumur batu malih gerita. Kenapa ya nanti? Ulian tu yang begitu. Aduh, jani kéné, Paman. Ada buin lakar titah tiang arep apa nih, Paman? Ada pangidih tiang arep apa nih, Paman? Paman, kadén seneng kopi. Arak. Arak. Kan kopi. Nah, itu mula kopi campurin arak. Terus saya paman di pondok, terus tepuk minyak sih. Paman terakhir. Abang ya menik. Nah, jadi gini, mapan paman dot ke kopi bercampur arak. Sekarang paman jani lautan belang dari paman kopi bercampur arak. Cang lah pipis. Lah, mau ongkos ulah main tu. Ini ada ya, kalau bang dia lah. Yang kopi. Iya. Kopi, sareng arak. Ampun. Ampun di belakang panggung, betul. Nih, gue Bang Yuyun ya. Gue kan ini apa, sekarang kepatihan sama. Ada, ada. Aman. Tanggal 20 paman. Itu laku di Sembilan. Di Buleleng. Oh, itu tuh. Pang makelo ya paman itu pang sing gue yang ada. Kemudian ada, kemudian ada pelabuhan di Buleleng. Kenapa yang itu? Nah, ya, dia nak keluar. Iya, iya. Kengkeng ya. Itu yang balik. Aku tak paman. Ampunan kan omah-omah ngeromantis. Ayu. Di pelengane buka jani. Beli nunas pangampura marep kapining ragan Ayu. Sing ngawinang seperti Rene. Ulen sing malu. Beli jak sekatanya. Ngelah rasa cinta marep kapining Ayu. Di tengah beline. Apa ke seken sejatinya? Tetagon tiange mula seken kapining tak mula gitu ya. Tengah beli marep kapining. Titiang taler nunas ampura ring anggan beline. Titiang sane wau taler tinega ring anggan beline. Ini dong patutnya, Ayu. Titiang ring. Nah, jadi kalau ini yang Ayu. Pemimpin beline, apang setata ke pemperukas, Ayu, nresnain anake buka beli. Yen Ayunya mengejuk karo katune beli. Satmaka kena beline kepiakan. Sesi Titiang taler sapunika, yen dados pinunas titiang ring anggan beli. Sapunapi prasida kayang Beli Ngurah prasida tresna asih ring anggan titiang. Sane sampun lintang sampun kayunan punika. Jadi gini, Ayu. Parama suksma yen beli arepe kapining Ayu cendek awinang. Rene Ayu suba tulus sejatinya rasa yang beli. Matresna Ayu kapining beli, dumadak-dumadak, kapungkur wekas, nyantos cakep alaki rabi, sida yen Ayu. Setata ngiring anaké buka bumi. Ngelarang waktu. Grehasta asrama. Inggih, sapunika. Sapunapi kanikan Ida Nata lingsir, Aji? Matur, matur titiang ring Ida Nata, manut prasida purun tembang diri, santukan sané wau titiang sampun Mugi wastu kayang bekas titiang prasida ngiring pasangan mriki. Né jani, pan saja sumeken tresnan ayu, masih tresnan ayu, jalan bersama kampung ini aku. Pang sida sayaga buat. Yén sapunika kayun, titiang pacang ngiring, ngiring.